Hala ka anak. Naunsa naman ang mga sinina ni Ate Ami nimo anak. Hala ka anak. Imo nang gihigdaan ang sininang Ate Ami. Hala ka. Imo nang gihigdaan. Good morning, Papi. Good morning, anak. Papi. Ayan, good morning guys. Happy Sunday everyone. So, ayan, kagigising lang po ni Papi guys. Ayan, good morning, happy Sunday. Anak, good morning Papi. Papi, good morning. Kumusta ang bibi? Kumusta ang tulog sa bibi? Mama! No, yung gisimhot man na akong tiil. Good morning, anak ko. Kalab, ano? Bliss mama, be. Bliss mama, taga Santo. Bliss mama. Bliss mama. Pinangga nga anak. Lagi love sus mama, oy. Bliss mama, good morning, Papi anak. Happy Sunday, anak. Good morning, anak. Hello, katogon pa akong anak. Good morning, anak ko. Kiss mama, hello, kagwapo, oy. Kagwapo, bisag bagong mata, oy. Kiss mama, Lisa. Kiss mama, Lisa. Kiss mama, Lisa. Mama. Kiss mama. Usas. Kalab gina ng bata, oy. Say good morning, anak. Say good morning. Di mo good morning. Good morning, anak Papi. Uloy, kalab sa Papi, anak. Oy, kalab ni Mama Lisa, ano? Say good morning. Ay, di mo good morning. Agi say mohot lang akong kamot. Magluto ba ko rog chicken, anak? Papi, magluto ko rog chicken. Kiss kang prita. Mama. Masaya ko para gano'n. Anak, say good morning to your viewers. Hala, di mo good morning? Ano, di mo na mag-good morning sa viewers? Oh, mag-good morning. Say good morning. Hello guys, happy Sunday. Ingon ni Papi guys, happy Sunday guys. Ingon ni Papi. Say good morning, anak. Say good morning to your viewers. Di maghinoktok si Bibi. Di maghinoktok ang Bibi Papi kay early in the morning. Say good morning, Bribigis. Bura kucing. Say good morning, anak. Happy Sunday, guys. Good morning, guys. Happy Sunday. Ingon ni Papi, guys. Gwapo kay Papi, guys, oh. Kagwapo na niya akong anak, oy. Side view ang anak. Side view. Hala, kagwapo ang Papi, oy. Gwapo gid sa gusaon, oy. Hala, kagwapo, oy. Sis, nagpakidat-kid. Gupo na ni bata, oy. Anong gwapo na akong anak? Anong gwapo akong anak? Tuganis Mama Lisa. O, gwapo daan ang bata. O, gwapo daan gipakatao. Suso naman ni, oy. Say good morning sa imong mga viewers, anak ko. Na hello guys, happy Sunday. Oh! Kalaki lang ka na ng sininang Ate Ami ani imong nang gihigdaan, anak. Imong nang gihigdaan, anak ko. Mag-say good morning kasi imong viewers, be. Sige na. Yan, kagigising lang po ni Papi guys. At ito po ang kaniyang hinigaan. Yan, damit po ng aking anak. Saan ni anak? Thank you for watching mga langga. Ito lang po ang update ngayong umaga ni Papi. Happy Sunday!